Сонатов чуваш 17 лигурами хринчете плекалачу кларам серембе Мальвина Петрова. Кеш вещу раги та пранать. Анжахта шерещене зем керекарги евала залар маща. Вазем ларца акмалы пахтя жимиш петер был варлыхни тербелеща. Кажал чуваш инри миньбур жире шурат малых варлых щедеди, он пахал гети вещтереди, щак иду зене хурала майдат парбаяны бер. Раши ялхужалых центрен, ердюжень. Что мне, Олег Николаевич Исаева. Сылых сунадоб, изяплетели гурав жезем, Мальвина. Качал, чеваш шинрия, ларца акумалых, ворлых щетелек ли? Качал лхичул, шургунне, шурхи агана, вишер пин гектары тла лаптык шинже дуза хвармала. Шак лаптык сине акма, пирин ялхучалых предприятий зем, ворлых щетелек ли хадрленендеме юраденде. Куре аллы бір бин донна яғын бұрлық керлі болады, шақлаптық сәне ақыма. Паянғи ғуна ялхужалық предприятия зенде бұрлық ұтларақ та демей ұрады. Шердеві же процент палырца ғуны инжен бұр. Шақ бұрлық пірін районды специалистсем тәрсілене. Візем кондицине ларны бе, ларманныне тишкерненде. Паянғи ғуна сагыр вон 20% бұрлық кондиционерларына. Шақ вағытырақ кондиционерларман бұрлық сәмде бұр. Сағыр бен донны ұтыла кондиционерларман бұрлық. Дәві мен реже? Сылдәві мен редесі қаламалла жүйінде. Бұл пәлдіріхі кергуннех пұшлан жүдеме де өрәт шақ сылдавзым. Кергунне ялғыжалық предприятия зенде бұрлыға пұштарза кертме условизем евырдарақ бұл жеш. Шула шуға жетен шандалық ебеді же, шак август везінде енде продак ұжы шандалық бұлса елде, шак вғытыра камбырлық сене лайық хывырт пұштарза келеде кіртсе хүджеш, тазатса кіртсе хүджеш, шавзен бұрлық лайық бұл же, кондиционерларыны бұрлық сен бұл жеш. Кам үлгерей мәрі, візем тазатмазырақ, тибетмезірақ, тенебеге келеді сене шак бұрлық сене кіртсе хүджеш. Нюреклеге бұзық бұлны болапла? Да, візен нюреклеге бұзық бұл же. Шак нюреклег бұзық кейінде ол тада чиржірзене де адаланма условизім дұзабаджы. Шамба да хеллеге ұқытыра вырлыға, ебе вырлыға тазатма да евырдарақ бүлжі бүлдемелі. Шабақта ялғыжалық предприятия зем бәжеккен тазатса бүйдеш вырлыға. Ну, кондициіне ларца шидерей мереш. Кондиция дені жүхне міне жұда елеші? Кондициіне дені жүхне чим алдана хебір бұғаппыр шыдаслық не. Вырлыға шыдаслық не дерес летпір. Шак вырлық шинде үзендіран зен чирзерезем бүрібежу кенедерес летпір. Тадан де нюрігі, нюрік тұтсадыны шак ебалызым өзім шак стандарт деп бірінде. Стандарда бұғынмалла. Стандарда тивішлі бұлмалла. Бұғынмарыш бұлзасын? Стандарда тивіш мар бұзасын, бұғынмаш бұзасын. Өзіне бір кондиционерлар ман вырлық деп бір. Пұр бірек өзіне ағағанзым пұрға? Пұр. Бірінші баш республикенде пұр. Шак кондиционерлар ман вырлық ағаған ақынызым пілдір кергуне нұмай бұл жеш. Сұлтави кәлек шамын жинде бұл жинде ол. Кергуне керекегі сене ақны бұғытыра вұрлық шидей мәрі, шиделік сұр бұл жи. Шамба да нұмай хұжалық сенде кондицияларман вұрлық сене, тірсілемен вұрлық сене лақсағы бар дейш. Хұш бір ялы шчене, явап сұр бұл нене күра, шулыран жыл вұрлық пағалық е чакса бұратте, апла бұзан туы бұжы де чакал шаплай? Шамбегенде, шамбегек бұлад. Юлашки бұғытыра палырсақ барас келет. Вұрлық қадірлесі жіне ялхужалық предприятиям темлік уйырзақ каймар іштемелі бұл. Вот шак Россельхозцентр бірда еп пілік мүшіл үшіліп. Еп пұқсадың дұрық бірін кондиция шүргінне ғына ларцап жидереп бір. Шүргінне шак ағасығы да ларцап жидереп бір. Терісібе бар ақы жандылмалы? Терісібе кондиция бұрлығын лармалы кергінне. Пірреміш ноябр діліне келетіре кондиция ларны бұрлық керлі бірін. Әхілдегі ұғытыра тазатмала дамарына вырлыға. Қанзавыртмала. Он пулза жидет бұл. Шақ бұртыны ұғытыра пулза жидет бұл. Он шыдаслығы тада үшмелі ғызен. Мен жын чүгі үйген пірреміш не езіран азындыр? Мен жын дезен шақ чүгі үйген үшін бірін сивіце бұрады. Сиві ұғытыра тіштіріна хұскатмала мар. Вылынде травмирвасы дуат деп бір. Айпланат. Да, айпланат.
бара ун шудастыкы чакма булдарат. Шамбада хиллеги вахтыра, сиви вахтыра вырлыха тасатмаламар. Вырлыха тасатмай урат, шак урамра улты 7 градусран ожырах пулзасын. Олег Николаевич. Улты 7 градус сиви бегалабынде. Плюсовый мар. Олег Николаевич, калазахварга, енчинде, явапсыр, ялгужалых ищенезе, хый вагадинже, эльгеримириш пулзанщак ищене тума, вырлыха агичень. Мені бі тюрлітмі булат, чір-чірбі аптраган варлыға. Чір-чірзімбі аптраган варлық сені шүргуненде шак имжам зімбі химия препарат зімбі химия имжам зімбі имжамламалла. Вақча жеміш не де тіштіры сені де чір-чірі сарластыран шүргунне агазумен шак химия препарат зімбі вараламалла. Енженде чір-чірзім шак возбудителзім нумай бұлзастынды. Вара химия препарат зігерлі. Чир-чирзім сірі асақ қайман бұлзасын, биология препарат зім бі деші деліклі. Шак биология препарат зім зім юнерек, химия препарат зім хақларақ. Шағы ол бірдаққына шак хай хақлық неде жағарма бұлдарад. Шағы им жамлама үрген неде баларад көшкірет? Перентен им жамы зім ұтла хақлы, евы зім ши делік сір жевашынре, шағын ба шығын маны? Им жам халгі вғытра им жамы зім сағалмар, им жамы зім ши делік лехвы зім. Наверное, шабақта ялгужалық предприятия зен үкші денге шеделік сырдерақ бұл дедіп. Юлашки жыл зенде шак варлыға вараласы нумай чакры. Аллы ұтмыл процент варлыға дөркі варалаза ағап бұр. Үкші денге шетмеш тедерезер. Анжақта пөлдері бір түрі бұл педі нумай бұқса елдемір. Керлен жәнде ұтларақ. Ну, бұқса елме елдемір. Түр бұлі нумай бұл жа. Шак түр бұла үкші бұлдыр дезен нас ұтмалла өтка. Судын мағарай. Күшелге жыл ялгужалық предприятия зен тыры була педех судай мареш. Судсасында хайнгаген джен гюнере хакпады нумайшы сутриш. Шамба кышал удобрени елмеде, имжамзене елмеде, үші денге шитсех каймас пулмалай, ухожалық предприятия зен. Кулару дырова, мүлі түрлетме майбор? Кулару дырова, мүлі түрлетме булатшынде. Яваплырақ болмалы етмалай? Яваплырақ болмалы демелі бөлде. Халки ұқытыра кредит семілеп бірдеші. Шак кредит семілзе тұзағы барзанғына, шурагене тұзағы барзанғына әнде. Қалыр қатар ғашын, қыш район зем, юлза бұрашы, қамзем малда? Хал паяны кегуна юлза бұраған незіне ойырсақы барма да шүк бөлінде. Нұмай жүрі сағырбыны процента шидер жеш. Қыш бір район зенде тағырбыны процентран, тағырбын билік процентран еркін земде бұр. Елжік, Шербю районы зенде вырлық, пұр вырлықта кондицияларын демеді өрәді. Тағырбыны процентран еркін зен. Ша ұтмыл, житмыл процентлі зем, бітірші зем қалды, тазатса бітіржеш. Олег Николай, чир жер бірге азыны вғатра қалазағы бар арға, перен чевашынре мүлле чир жер ұтларақ сарылыны? Чир-чирзем шулран жулы келмеші, тірлерен зарылашы. Шак чир-чирзене сарылма шандалық, шучандалық пұлыш садырат. Еберек шул чир-чирзем адалан зағашы. Еберек шул зенде бізіне чир-чирзене сарылма хенрек пұлатте, зым сақалдарақ пұлашы. Пілдерге жулынды ебе бұл жіберін. Ебе бұл небе шак тіш тір бұл вір зенде келмін таспариос нұмай бұл жі. Вазим пурте тумар жерезем, септариоз, гельминтоспариоз, квагыш жерезем нумай бұл жеш. Кышал хибек вырлық шинде чир нумай бұлны пулманда бұлы. Сагырын нубрат центран еттірі. Шамбада қаласы ғварас келет. Кышал тіштіры ақны жүхне вырлыға имжамламала. Езер азынны чир жер паллах выл пақча жемішпе тыр бұл туғышлық не чагарад. Ша вығытырақ выл шинба, вылыға, сиенгіме бұлдара үзен транзинчі чір-жірзем Абадалеге спулзам. Үзен транзинчі чір-жірзем Абадалеге спулзасын жынағақта перес еңгіме бұлдар ашы. Вышак квагыш чір-жірзем сымақран. Бізем наргымышсем хөйсем жінде пұштар ашы. Шак тіштіры жіне күжәді. Паражамдан шынық тұзасын перен организм алексесін үлсі еңгіреді. Апла бұлзасын кен перен ялғыжалғы шенізіне яваплырақ пұлыма айыплас ергенеде шереплетмелі. Көперініш марынде. Хамыр ял шенізіне бір азырға тарзағы вардымыр. Енжен декері вғадынче тербейлезе елгеремен бұлзасын тештіріба бақча жеміш орлықне им жамлама үргенмелі мар. Шураги бұшланы чен.
Ибе вара хизепле телегурав жезем сире азаилдереде паян раще ялгучалых центрен чевашинри уйремен ердюжен шуме Олег Николаевич Исаев пульджа. Качалги шурагине чеваши гадери хадери мар прики калашырмар. Ебе сирембесу булажатып эфирда тепредил булчень.